Allinchamusqas kachunku pichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqtamasis, nuqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay España llaqtamanta pacha parlarimusaykichis, nuqaypa sutiy Maggie. Kunan apachimunani uj hatun napaykuna uj musuq suscriptorman, paypa sutin Wilder Torres. Pay allinchamusqa kachun kay kanalman y uj hatun napaykuna apachini payman. Chantapis k'ala suscriptoresman apachimullaykichista uj hatun napaykunata. Kunan qhawarikusun kay Bombaquillas Zipper 46 nisqata. Imarayku pay paykuna mañamurqanku Bombaquillas suscriptor kay canalpi chantapis uj uj runa sutikun Carter B nisqa pay nimurqa imachus kay Bombaquillas sutin ima niy munan ninman chayta chanta ñawripusaykichis. Kunan parlarisaqra runa masinchis castellano. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También le doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. También quiero mandar un saludo a un nuevo suscriptor. Su nombre es Wilmer Torres. Que sea bienvenido, Wilder, y que se quede a disfrutar con nosotros esta canción de Bombaquillas Zipper 46. Anteriormente había buscado su biografía de Bombaquillas, pero no sabía, pero no se han escrito los de Bombaquillas y también la persona que es Carter B, quien ha pedido también algunas canciones de ellos. Entonces vamos a también complacerles porque son parte del canal. Voy a leerles un poquito lo que dice Carter B de Bombaquillas. Aquí dice, hola, muchas gracias por tu video reacción. Bombaquillas es un proyecto independiente de rap. Abarcamos todo nuestro país abarcamos todo nuestro país, somos como Bizarrap, pero en Underground XD. Entonces, eso es lo que es Bombaquillas, es un proyecto de puro jóvenes que se dedican a cantar en rap, en quechua. También me gustaría decirles y pedirles para que la gente se entere que pongan si la canción en quechua es lo mismo lo que están cantando en español. Si no es lo mismo, me gustaría que pongan la traducción en español para que la gente se vaya enterando un poquito más de qué significa cada palabra, porque ustedes mismos saben que el quechua de Ecuador, de Bolivia y de otros lugares donde se hablan quechua no es lo mismo, algunas palabras. Es por eso que les pido. Ahora, por ejemplo, yo no voy a poder, algunas cosas entiendo, pero no puedo traducir exactamente al 100% lo que va a decir la canción. Y si ustedes tienen la traducción de su canción, me gustaría que me lo pasen para que yo luego posteriormente lo ponga en la caja de comentarios como un detalle de qué significa la canción, o simplemente si es la misma, lo que cantan en quechua es lo mismo en castellano, pues también lo ponen así para que yo lo diga a la gente y ya se entere de qué se trata la canción. Entonces, sin más que decir, vamos a escuchar Bombaquillas. Aquí dice Bombaquillas Sumagnin, el JXS es Don Gato, Don Crack, Amauri, PKRD, Sagueo, Saqueo, Saqueo, oh, Rap, Quichua. Entonces, ve, el quichua también lo escriben diferente, nosotros decimos quechua, entonces les puedo agradecer mucho que me ayuden en eso. Entonces, escuchemos, gente, a ver de qué se trata la canción. Underdogs. Imponente el paisaje. Yo, Shinayami desde la 593, los Nin, Wambra Música. Los Nin quiere decir los que dicen. Wow. Qué bien que esté subtitulado en español, así por lo menos se van a enterar. Bueno, Hacen un buen trabajo. ¿Por qué les digo que lo traduzcan? Porque normalmente hay gente que le gusta el ritmo, pero no lo entienden lo que quieren decir, pues ahí lo tienen. También les aconsejaría que lo puedan traducir al inglés, porque hay mucha gente del extranjero que les gusta el quechua, les gusta la música andina, y sería otro mercado más que ustedes conquistarían si pusieran los subtítulos en inglés. Eso les aconsejo a todos, porque y la gente que pone eso, pues ya, no importa que no entiendan lo que está diciendo, pero si está subtitulado y con la música, pues ya va entendiendo. Vamos a empezar de nuevo porque he cortado yo, porque me he emocionado, porque estaba subtitulado. Bueno, empecemos. Underdogs. Hasta. Como he dicho, imponente lugar. No sé dónde será la locación. Desde las 593, los Nin, Wambra Música, Ottawa Rap. Qué bestia dirá. Yo, yo, yo. Kay alpaki wachari planika itunukunawa chay pachapi waki wambrakuna ya rapiarka chayka mayman ringa papas natiarka kunan mushu wambrakunata alpawachashka amaman yashpa shinata yashpa kayman churashpa amaman yashpa amamachashpa na intintikpika upalla ikayta uyashpa shinallami kanchi mayman rishpapash kaykuta uyankichi. Así es caballín, horizontes son mi fin. No hablo como un malandrín, es un consejo de los niños. Hermano, pa' ponerte en claro, vociferando siempre el barrio Monserrate desde Guayalado. Rap quichua manifiesta algo insólito. Hip hop de la mano de un corazón indómito. Lo que presento aquí es el primer round. Rap quichua directamente de los underground. Yo, Nacho Uya Panguijala, yao. Rap quichua directamente de los underground. Yo, ha tocado nuestro turno. Wow, wow, wow. Me parece muy bien que estos jóvenes se hayan juntado y hacer un proyecto, porque, ¿por qué les digo? Porque les cuesta más salir cada uno independientemente, pero si se hacen un grupo y hacen un proyecto como están haciendo tanto Underbox como Voz Banquillas y el otro proyecto que tienen, es muy bueno. Así también entre ellos van a ayudarse, van a colaborar y van a salir adelante. Lo que cantan me parece muy bien porque dicen lo que piensan. Fuera de muchos raperos que cantan diferente, a mí me gusta más esto porque tiene contenido, tiene muchas cosas. Eso es lo que me llega a mí del rap en quichua. Quechua, ¿no? Quichua ellos le dicen, nosotros quechua. No ganita munani llaqtamas, qankuna le sankichishña chantapis waj maynatachus parlan quechua makikinchu, pero quechuallataq, ¿eh? Entonces, imaynatachus castellanopi waj lugarespi waj cosas ninku waj sutisniyuqta kikin quechuapis. Entonces noqanchis apoyananchis tiyan imarayku uj imanima uj lengualla ma askachu, solo que waj imanima waj palabras ari diferente significado yuji, pero castellanopi kikillantaq. Entonces noqanchis ñawpaqman apanapaq kay sipas runasta waynasta nisuman apoyananchis tiyan. No importanchu si Ecuador, Perú, Bolivia umay ladumanta mana, importante len imaynachus qhichwa qallunchis ñawpaqman rinan tiyan. Chantapis imaynachus costumbres ninchis, tradiciones ninchis, chay ñawpaqman rinan tiyan, chay hasta un valorniyuq, mana chiqninakuna, mana chay cosachu. Entonces uyarina imapichus imatachus takimunqanku. Lo que hacemos lo hacemos de forma pública. 593, Guayalado, Wambra Música. 1, 2, 3, me quito el estrés para ponerme ready y conectarme con mi gente. Mira que puedo bailar sin necesidad de rumba. Mira que puedo pelear sin necesidad de golpes. China yami, China yami. Rukutayta kunapa yuyayta ñawpaman hapanchi. Rikuylla, rikuylla. Ama ñawpama katinata ñuka runakuna mancha. Kay pachakunapi hari hari kaparini shinji shinji mi purini ñuka supaykunata yalirkani watarkani shinji runa tigrarkani ñana manchani shunku killkayta kaypimi churani ñuka yuyayta ñuka takita ñuka pañanta katisha muskuyta paktachisha urmashpa hatarisha puncha puncha yachajusha musuq wamrakunata ñuka takiwan yachachinkapa shamushkani traigo la sombra a tu cerebro cansado mi lengua nativa lucha no se ha doblegado Nali yuyaykunata hakapanama shitay mushu yuyay hapi makanakuq tigrayna kawsayta rantishkachu pachakamata puncha puncha pashi nishu tayta mama waykikunamanta hurmashpapas hatarishun. Yeah. Yuyaykunata apamuni kankunapa makunaman chayankapa ñawikunata paskankapa paktami kankapa Vaya barra. chinkushpa pukurishpa mirankapa runa shimita tarpunkapa Latinoamérica indígena tarikuchinchi ama chucha ama shua ama kicha kaychu maske shimita wataspi pachamupa chaychu shinami Shinami kichwata rimanchi Manda marikanchi pichiha pacha watakuna pachalishka chinchi kawsay kashpapash mana chinkarishka hatun taytakunaka pakta kashka puntaka chukpa killami kashka kacharichitami mas kashkakunaka Ya quisiera yo escuchar un rap así en español con tantas ideas, ideas buenas, ideas diferentes, ¿no? Las ideas propias de un indígena a las ideas que a veces nos meten otras personas. A mí me alegra mucho escuchar este tipo de canciones porque aprendo de los jóvenes que piensan también diferente de otras culturas. Es otra cultura con la misma lengua. Tradiciones, costumbres, los llevan como nosotros. Y eso es lo importante, que no se pierda. Noqa nini llaqtamasis, ancha kusisqa kani imaraykuchus uyarisqayman kay imaynatachus takinku. Chay takiyninkupi sumaq mensaje, sumaq yachayniyuq, ma wak hina runachu takimunku lara lara la la nispa, mana. Leesankichis, sumaq, sumaq, chay gustawan. Chantapis imaynatachus vistikunku arí, cosa pacha, p'achanku cosa pacha, y sumaq, entonces uyarinallapuni, a ver. Runakuna kashpa runallata kashunchik kay ñuka ayllu llaqtamanta hatun llaqtakunapami kan o del campo a la ciudad kay llaqtamanta kota kachimanta pachamamawan kawsaykunata rikuchi hunkay En la wambra casa, Ottawa presente para toda la Sudamérica del Valle del Amanecer, donde la gente se gana el tanda desde pequeño sangre runa. Mucho hip hop, guachachispa, bumba, labs en el cantón de Otavalo representando a mi barrio la Monkey Crew a mi lado. Antes lo que castigaban a latigazo, Yankashpa, Yankashpa, Rema y Acharkangi, Yankashpa, Yankashpa, Rema y Acharkangi, relax, como el rap de los 90, Pachamama, tu hierba santa, Inti Raymi, fiestas para zapatear, tradición ancestral de los runas, Inti Taita, tu luz que me das, van a celebrar es que la gente se pone loca, loca, haciendo que el ritmo explote, explote, es que la gente se pone loca, loca, haciendo que el ritmo explote, es que las rimas salen pepas cuando este en sí rapea, te lo dice en la cara o te rompe ya la feta. Fiestón, fiestón, prendamos de otro blow. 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 Kaymanta, Ilumangmanta, Otavalo, Ecuador, mama llaqtamanta Chakiñanta, purishpa, takishpa, rimashpa, nimaqta, manchashpa ah, Rukukunawan tushuspa, takishpa Yuyaykunata uyashpa, shuk puncha Chayamunkaman aswata upyashpa Machangakaman inti raymipi risha Boy, ayashuk shinchin, ayashuk shinchin Inti raymipi, inti raymi Boy, ayashuk shinchin, ayashuk shinchin Inti raymipi, inti raymi Tukuy yachanmi Acenta wambra kaypi kanchi Allpa mamata kuyuchinchi Maypi kashpapash hari hari. Ah, Rimayta chashna kaypi ñukanchik kidanchik. Yarini llakilla wamrakuna sakinchik kayta ñukanchik kawsayta ñukanchik rimayta chashna kaypi ñukanchik kidanchik. Manda, Ilumán manda, Otavalo, Ecuador, mama llaqta manda, Chaquiñanda, purishpa, takishpa, nimata manchashpa, ah. Un viterón al de la voz distorsionada, al que no le importa casi nada, no cree en finales felices, ni padrinos ni cada una mente manchada y una mirada muy distinta llena de cicatrices, un corazón frío pero muy sentimental, fácil de manipular para hacerlo fracasar. El error enseña a valorar y manejar defectos terribles que con rap puedo borrar. Felicidad que no se puede comprar, ja, en la que esquina listo para recargar, enrolar, regresar a casa para rapear, mejorar mi ambiente y el de mi mamá, pues otro tachón con tal de superarme. Buenas las varas, buenas las varas, realmente. Espero que la rompan, chicos. Espero, les deseo muchos éxitos de verdad, porque tienen ideas propias y sus valores. Guau, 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 guau. 10 puntos, chicos. Me alegra me alegra que hay gente que piensa que no, que les ve como poca cosa, pero para que vean, tienen ideas muchos más, como de, con mucho fundamento. No son cualquier palabra. Wow. Noqa nini llaqta ancha kusisqa kani, noqa 10 puntos nini imaraykuchus sumaqta takimunku. Kay umankupi sumaq t'ukuritawan imatachus nimunanku nimunku, mana wak hina palabrasllatachu nimunku, mana sumaq. Ñawpaqman richunku, pichus Ecuadormantapis apoyanaykichis tiyan. Imarayku kayqa, kay jóvenes mana facilchu, chayraykus tantakunku, mana facilchu, porque mana tukuychu parlanku qhichwata, parlankupis p'inqakunku, mana nimunankuchu parlani qhichwata nispa, mana p'inqakunku, chay mana kusachu. P'inqakunkuman mamanmanta, tatanmanta, tukuymanta, tukuy familianmanta hina p'inqakunku, mana parlay munankuchu, chay mana kusachu. Chantapis nini, si mana kunitan qhawasanchis, pero watiman qhawankichisman, imatachus qillqasqa chaypi ñawirinkichisman sumaqta, sumaq umanku kay jovenespata. Qhawarinallapuni. A medias no voy ni vengo, pana, dice que tengo que tranquilizarme por si a usted se desmaya en el viaje loco que vengo a regalarle. Ey, Ana, pa, y pipa, saya chihuay, ni pinamuna. Hey, tigrashpa, jalicanga, parlanga, parco con agua. Mismos derechos, diferentes argumentos. Defiendo y respeto la libre expresión del pueblo. Vivo para dejar es un comienzo y me mantengo como los viejos tiempos, las tres líneas de presente. Múltiples mestizos también de runas desde mi cuna y más de una generación en representación de esta tierra andina rapera, sonido autóctono en donde seas de Guambra, Serrano Moreno, ñañito de Otavalo, jamando mágica desde Guambra a Zapata, Rufia, Chicha, Dicelta y Tapundas para que lo más suba, suba el allá senta mi hijo tostado, 8, 7 maravillas para el amor, bebida de Dios, Quicho Mindalay, ciudadano del mundo, esa es mi raíz, las cositas de mi pueblo, puricultura, hip hop también hacemos rap, apunte aquí, papel, sin importar aquel sendero mal agüero, sé de dónde vengo y para dónde voy, el momento es hoy, doy hasta el último aliento, no deje que nada me detenga al final de la recta, veré la sorpresa si usted persevera de toda manera, rima verdadera, fluye por las aves haciendo la conecta, los elementos, los mijines alzando bandera, buena conexión de manifestación, 062 en donde quiera, yo lo hago a mi manera, bomba aquí le rota guarra para que usted vea y sienta, mienta, no mienta, sé la diferencia, al puro estilo andino sonido, ecuatoriano mijo, idioma nativo, otra vez unido, andino sonido, ecuatoriano mijo, idioma nativo, otra vez unido. Oh, check it out, yo, la 062 en casa, el pecador en Cypher, boom, bap, kilas, brother. Wow. Sienta, guambra, sienta, guambra, que ya llega el Bien, bien. Allá, allá. Allá, allá. Allá, allá. Oh. Pues buena bestialidad en el rap. Madre mía. Wow. 10 puntos, chicos. Cada vez estoy descubriendo más cantantes, más ritmos en quechua. Wow, y ahora mismo estoy muy contenta porque las palabras que dicen, las frases, eso quiere decir que tienen bien cultivadas sus mentes, arraigadas con sus tradiciones, con sus raíces, con su lengua, con sus costumbres, y eso es lo bueno que una persona debe valorar. Imatan iman llaqtamasis 10 puntos nini, ancha kusisqa kasani imaraykuchus kay waynay imanisuman wayqey, hermanos, sumaqta kirimunku. Sunquyman chaychimuwan imaraykuchus paykuna kay umankupi sumaq t'ukurinku. Sumaq t'ukuytawantaq takimunku chay cosa pacha. Tukuy nimusqan verdadlla, mana inventanchu cosa pacha chayqa. Entonces kay kamalla kachun llaqtamasis, noqa nini jallalla Ecuador, jallalla Bolivia, jallalla tukuy Sudamérica, jallalla, pich parlanku qhichwa parlayninchis, hatarikuychis chantapis pich waq qallus parlanku indígenas hatarikullaychista, ama qhipakuychischu ñawpaqman rinanchis tiyan. He dicho, gente, todas aquellas personas indígenas que, no, que hablan quechua, que no hablan quechua, que hablan otras lenguas, levántense, no se queden callados, no se pierdan, porque si se quedan callados se van a perder y eso no es lo bueno. Ay, y den like, dislike, comenten, lo que ustedes quieran, siempre dentro del respeto, eso sí, es lo único que yo pido. Hasta aquí, hasta otro video, gente. Kay kamalla llaqtamasi waq video kama.